Nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam tsoom txiv ib tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no qhov teeb meem tshwm sim no kuj yog tshwm sim nyob rau hnub vas thib 20 lub 1 hlis xyoo 2020 no. Thaum lub sij hawm 1 moos ib tag hmo tau muaj ib tug txiv neej Hmoob uas yog peb cov kwv tij Hmoob neej tsa Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas kuj los ua si nyob rau Nplog teb, nyob rau ntawm lub nroog xeev Luam Phaj Npas. Nws tau los so rau ib lub tsev so, yog li ntawd kuv tsis paub hais tias yog nws muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nws tus kheej los yog li cas thiab. Cov kws kho mob lawv tuaj xyuas lawv tsis paub tias yog ua cas thiab, tab sis nws ho tag lub neej txoj sia nyob rau lub tsev so ntawd lawm. Lub tsev so ntawd nyob rau lub Npab Nas Luam hauv lub xeev Luam Phaj Npas. Tus txiv neej Hmoob los yog tias tus txiv ntxawm Hmoob ntawm no nws muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 71 lub xyoo lawm. Nws yeej muaj hnub nyoog tsawv lawm, tab sis nws tau los ua si nyob rau hauv Nplog teb no, ces yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nws, ces nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia li no lawm. Es yog hais tias koj tsev neeg koj nyob rau qhov twg los koj ho maj saib xyuas nrhiav thiab, yog tias koj muaj neeg nyob los ua si nyob rau sab Nplog teb no los koj ho maj nroos nrhiav saib tsam me pliag yog leej twg thiab, yog koj cov phooj ywg kwv tij neej tsa twg los ho mus hais kom txog rau tsev neeg thiab. Kws kho mob lawv kuj tsis paub hais tias yog muaj teeb meem dab tsi rau nws. Cov hnav tsho daj daj uas tuaj saib xyuas nws ntawm no, tuaj muab nws kaus ntawm no ces yog puav leej yog kws kho mob xwb. Tab sis cov no ces Nplog hu tias oo kas kas dees yom. Cov oo kas kas dees ntawm no ces yog cov es cawm neeg txoj sia kub xi vij, Nplog hu tias kub xi vij, ces yog cawm neeg txoj sia thaum lub sij hawm cov neeg mob nyob rau tsev kho mob, lawv tsis muaj ntshav los yog tias lawv ntshav tag lawm ces cov liab liab ntawm no mus thov ntshav puag pem tej lub tsev kawm uas muaj tub ntxhais kawm coob coob, ces thov ib leeg ib qho coj los tso hauv cov neeg mob no cawm txoj sia xwb. Ces tus txiv neej Hmoob nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm no, nws thiaj li tau tag lub neej txoj sia ntawm no, ces cov oo kas kas dees ntawm no thiaj li tuaj saib xyuas thiab muab kaus coj mus tso rau hauv tsev txias lawm. Es yog hais tias koj tsev neeg los yog hais tias leej twg koj ho paub txog tus txiv ntxawm ntawm no los ho mus hais rau koj tsev neeg es tuaj saib xyuas nws thiab tuaj coj nws mus tha. Nws nyob rau hauv lub xeev Luam Phaj Npas nyob rau lub zos Nas Luam. Kuj tsis paub hais tias yog vim li cas tiag es nws ho tau tag lub neej txoj sia zoo li no. Nws yog ib tug txiv neej uas twb muaj hnub nyoog tsawv lawm thiab tsis paub hais tias nws los ua si zaum no ne nws ho yog muaj dab tsi tshwm sim rau nws tiag. Yog muaj kev chim siab los yog tias muaj kev tu siab los yog hais tias nws noj zaub noj mov tsis haum los yog huab cua tsis haum es nws ho ua rau nws tag lub neej txoj sia li no. Muaj qee tus kuv kuj pom nyob rau hauv comment hauv Facebook no yom, es lawv comment dag dag rau hauv. Peb yog ib tsoom Hmoob, kuv tsis xav hais tias kom peb txhob muab peb coj los sib thuam sib hais li no. Yuav tsum txhawb siab rau tus tswv ntawm no nws tsev neeg los yog hais lo lus zoo rau hauv, kom nws tus ntsuj tus plig mus zoo xwb, tsis txhob mus hais tej lo lus phem phem nyob rau hauv. Koj yog ib tug neeg zoo lawm koj yuav tsum hais lo lus zoo zoo rau nws xwb, koj txhob hais lo lus phem phem. Txawm tias yog koj tsev neeg kiag los yog koj pom ib tug neeg sau ntawv li ntawd rau hauv koj yeej tu tu siab thiab. Muaj ib txhia lawv kuj sau hais tias Hmoob Nplog dag Hmoob Mes Kas, yog li ntawd Hmoob Nplog thiaj li ua rau Hmoob Mes Kas tag lub neej txoj sia. Qhov ntawm no kuj tsis paub tau hais tias yog teeb meem dab tsi tshwm sim tiag. Tab sis raws li kuv muab saib los lawm hnub no kuv xav los tham ib qho hais tias yog vim li cas es Hmoob Nplog lawv thiaj li tias yog vim cas Hmoob Nplog dag Hmoob Mes Kas es Hmoob Mes Kas dag Hmoob Nplog. Qhov ntawm no mas raws li muab saib los lawm peb cov neeg Hmoob nyob ob lub teb chaws no yeej phem ib yam nkaus. Kuv yuav hais Hmoob Nplog ua ntej, cov Hmoob Nplog uas nws muaj txiv lawm es nws tuaj tham Hmoob Amelikas ntawd, nws tsis tso nws daim duab nyob rau hauv, nws txiav tus duab Kaus Lim nyob rau, nws txiav cov duab Kaus Lim coj los taab nws ib tug Facebook ces nws tham cov txiav duab ntawd xwb. Nej nyob rau teb chaws vam meej lawm nej yeej paub tias cov duab txiav nws zoo li cas. Cov ntawd ces yog cov muaj txiv lawm xwb. Ho cov hluas nkauj tseeb tiag lawv yeej thaij kiag lawv tus duab tseeb tiag nyob rau hauv. Tus duab tseeb tiag nws yeej txawv tus duab txiav lawm. Tus duab txiav xus khom txiav na, xus khom txiav nws yeej txawv lawm. Ces yog hais tias koj yuav tham ib tug poj niam tseeb tiag, koj yuav tsum nrhiav tus neeg uas nws muab nws duab tua cees rau rau hauv, es koj txhob mus nrhiav cov duab lawv txiav rau rau hauv. Thaum no ces yog lawv poj niam tub se lawm xwb, ces koj tham koj yeej muaj teeb meem, ces yuav ua rau koj kub ntxhov thaum no. Thiab tsis tas li ntawd, Hmoob Nplog yog vim li cas tej tug ho tham tham ib ntus tso tseg lawm. Muab saib los lawm nyob rau teb chaws Nplog no cov Hmoob Amelikas los yus poj niam coob tso tseg kawg nkaus tsis muaj ib tug tos tau li. Yog muab hais qhov no lawm no mas tseem puas tsuaj loj dua nej cov nyiaj es nej xa los pub nej cov hluas nkauj los hluas nraug siv nyob rau sab tim no, es xa li ib ob phav coj los rau lawv, es lawv tsis hlub nej lawm lawv mus hlub lwm tus. Yog tias nej yuav tau lawv kiag es nej ho tsis tos lawv no mas qhov no nws tseem puas tsuaj loj tshaj qhov ntawd na. Muaj nyob tim no mas muaj coob coob leej ntau tus uas lawv los yuav tau txiv nyob rau sab teb chaws Amelikas, tab sis lawv yuav ces lawv tus txiv ntev ntev xyoo tsis ua ntaub ntawv tos li, ces ua ces nyias ces mus nyias lawm xwb. Tab sis tus poj niam nws yuav tau nws nyob rau sab tim no los qhaib tseg ntawd kuv ntsia nws muaj txoj kev txom nyem heev li. Thaum lub sij hawm uas nws tus txiv mus rau ib sab ntuj lawm es nws nyob rau ib sab ntuj, thaum no mas kuv ntsia mas nws yeej txom nyem siab ntsws thiab txom nyem txoj kev hlub tshaj plaws, nyob tau kho siab khuav xwb. Tab sis mas ua cas nyob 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 tos mus ua cas ho cia li tsis tos lawm tiag, ho tos tsis tau lawm ces cia li mob mob siab tu tu siab ces ua ib siab lawm xwb. Ces vim yog Hmoob Amelikas nws pheej dag Hmoob Nplog li no, ces ntshe tej tug Hmoob Nplog lawv thiaj li tsis ntseeg lawm thiab. Vim tias koj yuav tau lawv ntag tab sis mas koj muab nyiaj muab txiaj coj los mus lawv txoj kev hlub, 5000 dollar sab tim nej ces npaum li tim peb no yeej tau ntau lawm tab sis yog muab piv rau tim nej ces tseem tsawg heev. Ces nej twb los yuav tau peb ib tug neeg sab tim no lawm. Ces nej yuav tau ces nej thaum tus nej nyiam nyiam ces tej tug lawv kuj tos tau thiab tab sis yog muab ntsia lawm, 100 leej no ntshe tsuas yog tos tau ib leeg los ob leeg xwb, dua li ces yeej nyias mus nyias tas li lawm, yeej tsis tau nyob ua ke li. Ces puas tsuaj ntau heev. Yog muab xav qhov no lawm Hmoob Amelikas tej tug no tseem siab phem tob tshaj Hmoob Nplog lawm thiab, ho Hmoob Nplog los yeej siab phem tob tshaj li thiab. Ces kuv muab hais los lawm nws yog ib yam xwb es peb tsis txhob sib hais phem phem nyob rau hauv Facebook hauv lawm, kuv pom qhov comment hauv kuv thiaj los teb li no. Es thaum kawg no thov kom koj tus ntsuj tus plig mus zoo thiab peb tsoom Hmoob. Thov nej pab kod like los kod share mus kom txog rau nws tsev neeg, es tuaj coj nws lub cev ntawm no coj mus thav nyob rau lub nroog Luam Phaj Npas, nyob rau lub nroog Nas Luam. Ua tsaug ntau rau tus neeg uas koj pab kod like kod share mus rau tus neeg ntawm no nws tsev neeg thiab.